थाइने ममांगैदा यामना इना खुनबा मबुक्सेल यामना साउबा मिनुंगसी लैबा खांगानबा कौबा निंगथौ अमा पालम्मे महाक्सी मबुक्सेल यामना साउबा थौजाल हैबता नतना मतिक मथौना यामना लैबा निंगथौ अमा ओइरम्मे महाकी असिगुम्बा मगुनसिंग असिना थंगनबा लैबा कयागी निंगथौसिंगसु महाकपु कीना अमदी इकाई खुमनना चलम्मे अदुगा महाकी अमता पोक्सबा मसानुपा सिंगलेन सनासु मपाबुंगा वाखल मानरम्मे सादा लांदा हैथोय सिंथोयबता नत्ते मिनुंगसी यामना सावी थौजाल है नोंगमगी नुमित्ता निंगथौ खांगानबा अमदी महाकी नुपी सीजा मखोय अनि मसानुपाना लानगी महै औराइरिबा मफम अदोमदा लाक्लम्मे मसाबु यंगलम्मे मतंग असिदा निंगथौना हायरम्मे हाय सीजा यंगुन है इसासी पाखंग काइदो फारबनिने मतमसे हौखिबा खंगौदे ngarangta oiraboi ningi mana aigi itambaktaga sanajakibado ha aikhoisu ahaldi oirabanine nongmadi nungsiraba isase thadoklamlaga lairam lenda chatkigadoribani ko season a khomme as iningthau kadomdagi lapsilakliba wakhalno ho siba kaidudi yamna watli aikhoidine isa imau isugi kumhaiga do yengkigadoribani aduga makhoi pabungsu taha hektamak sikhibaga yaro aiga punna siminadobani hanu thangsida kadomdagi taroklibano hai siza inay asalba singsina taraga noknakhini ko nangbu phanasu ahal oirabani wakhal du khara taro kaidobage ho aidi wakhal tajaige ining thokhaktani wakhal tadribase aidi kamdawna wakhal tadriba yengbiyu nasanu pase pakhang mapung pharabani adubu hojik phawba ining thonaya thang amata tawthabidabani na nasanu pasigi imausu khanba yadadana leiredana ining thongna yathang dubu hek tawthabirabadi lai haktaktagi satnarakpagi matung inna jagoi isegi oiba thoram ama pangthuklaga isana khoidajaba imaudo khanbi basu adom yarabani adubu ining thawdi wakhal ama ita tadrabani na hojik phawba adumna tawro hainasu haibidredo sumine he aidi madugi wakhal dudi kaururedana isa sei pakhang phare haiba kauthuklore ngarangi pisak pikliba angang du oina adum urure phare adudi jagoi isegi oiba thoramdo madu hektamak athuba matamda pangthuklasi aduga imau khalanaba tawrasi mama oibi nangna nasanupagi wakhaldo kari lebage haibadusu khangdurau mama mapa oiba ikhoina isagi pukning wakhal khangna chatkadabani ngammi haidana aikhoina hektamak apamba imau khangani haibado yamna lanba wafamni ko hoi ining thaw aisune adomna isana pamdaba thabakta tawbadudi pamjade isagi apamba wakhaldo hana amuktang hangkisi ngai hakki matungdadi singlen sanasu mahai auraiba loyaduna konungda amuk changlaklamme matamasida season masanu pabu makhoigi manakta koksillaga hairamme imagi singlen sana somda amukta changlau imaga wari khara sakhisi ima paba kari haigadabano ibunga yengoi nangi pabaga ikhoini na nangi maramda wari khara khanarambani atai gi natte isagi matik saba imau ama thibagi matangdani ado ima hoina hojik nangwandagi khangba pamlibase isagi hanadagi khangna sanajabaga lejabro leiraga na nupi masadu kanano karino haibadu imada hayu karigumba nangna khangna sanajabi amata leiti hairagadi leibak sigi satnabi oina jagoi isagi thoram ama pangthuklaga isana pamjaba nupi ama khalan gadoribani ne aduna ibungo nangna ne ima hoida koiganu isagi wakhalda leiriba apamba do hektamak hayu ima aigidi khangna sanajaba nupiga amata leiteta haima nate ibungo nangbu pakhang mapungsu pharabani hojik phawba nupigi wakhalga amata leiramjiba oireko pharene adudi napabunga aigana khanaribase masida nahak yaroko singlen sana ikairap tawna mahaki kada sangki masanupa asiki mataw asida ningthau khangan badudi noktuna sizada hairamme hai siza
Nasaan pase, ikay na malin na hey. Isa sidi, mapa ay gasap hek manay da ko. Hoy da, masina suhe na pare da. Mama may tagpisigi moong mataw silaw gada bagi sarpodi. Singlem ba mapa ay iyong ito, lauza ba na hena payda. Ining taw, wagi wasum na haibiyu ko. Pagi ito banita. Ado ngay ko na he. Nasa ano pa nasu ayaba piram labanina. Haujikti, apaba numin amaliyap laga, laybak pum na mag, pausin kinabataw na si. Mataw asum taw na apaba numin amaying do na, ning taw kangan ba na, laybak pum na mag, pausin halami. Pau di asini, lakadaw riba nung maising numin asida, ining taw gisana ko nung da, laybak asigi, maza ibungon singlin sanagi, taloy kanana ba, taurom amakag, pangtuk sagadaw ri, aduga hari ba taurom asida, laybak sige laysa pum na magna, magi haija ba jagoy isay kaya marum utsaduna maza ibungogi thamoy kudum chanjaba ngamnana ba yengjaho hainasu yathang pirakli aduna laibak asigi laisabi singna nongmaijing numita konungda suksoi chodana karakna bagidamak pau silakli haiduna laurammi mataw asum tongna nongmaijing numitki ayuktagi hauduna laibak tugi laisabi makhaidi konungda jagoy sabana saba isay sakpana sakpa kaya ama tawtuna maza ibungogi pukningbu singsinna ba hotnarami asumna laisabi mayamdu mathang makhoi gi haijaba jagoy isaidu utpaloreduna haujikti maza ibungona mahaki pamjaba taloi amabu khanjanaba matam yoksilaklammi masidagi ningthau khangan bana singlen sanada amuk hairammi ipagi ibungo chatlo haujikti ipana pamjaba nupido lairiba lebaksigi laisabi mayamse masidagi ama khanjaruro singlen sana mapabongi yathang ngaktona mahaki phampham langdagi kumtharaklammi aduga mamit manadu soithokpa tawdana sumtring sumna yamna ingtappi masak matau phajabi nupi amagi manakta sangsinkhre aduga nupi aduda tapna hairammi senglau henbi nuzawo nahaki minglen kari kaubage nupi duna khommi Masai bungo, nanay ay haki mingdi, iray makause. Oh, iray mahayba. Ontok na supazakre. Adodi iray ma, nang buay na, layriba ay samayam asiki manungdagi, ay gitaloy oy na kanjarabani. Aduga ay giwapam asida, nahaki apampamda adusu haybiram mo. Ning tawgiya tangak taba yadi hayduna, kibadagi konung asida, lakpanupi kaya amasu yarong gani haybadu ay githazabani. Makoy singadu ki marakta nahaksu ama oiribra natragana nahak nasana ay gitaloy oirabasu yare khanduna laklibra maza ibungo nanay ay hakna maza ibungo gitaloy oiba phangjabadi swargasi ikutmakna lamba phangbaga manazarabani wafam adumakni ay haknasu ay gi punsida khwaidagi pamjaribase ireimagi wadu tarwada singlan sanasu yamna harawrammi aduga ireimabu Kuzeng paiduna puraklaga mama mapa aniki maphamda ulammi khangan ba amadi sizanasu masana pamna khanjaraklaba ireimabu mamau oina loksillammi thangnaba numita makhoi anibusu yamna saungna lohongbirammi mataw asom taungna haujikti singlen sana amadi ireimasu yamna harauna amadi nungsi sanana loinarammi ireimasu mabuksel saubi nisak ama oibana konunggi miyoy atayga wakhalon yamna manarammi maram asidagi sise amadi khangan basu mahakpu mamau amani haiduna khalamde makhoina hek boksaba masa makum khanjarammi tha kharagi matungdani khangan ba amadi siza atopa leibakta karigumba thabak amagi damak chatkinaba sem sarammi irei manasu manem makuna pukhinaba polam singtu sijaga punna langminarammi Masidagi ireimana sizada amuk hairammi imaga papaga nan satkadori basibu numit kaya ni mukti leirakadori bano ibema ima hoina satkadori base nangi pabagi marup ningthau amagi masa luhongbani aduna yamdrabada numit humni mari ni mukti leirakadaba male o adudi ima sidagi sillangliba khudolpot mayam asisu makoida loina mak pinabra mani ado kari tawrabage nangna madu hanglibadu bo
Kaisu tawdeda. Nahan makhaidi aidi sumaina migi luhongbada khudol mayam ama puraga chanai haibado khangdaba. Adugi sum na hangbani. Mamaugi isam samjaba maong mataw aduda siza noktuna hairammi. Yengoi ibema nahaksu haujikti ningthaugi sagai tilabani. Mayamna tawnariba chanabise khara yengsillu. Aduga thoinasu waruganuda. Imausidi nangidamaktadine imalaribasidi imauna khangdaba thabak khuding imana loinamak takpigadawribani. Aduga yengoi haujik aikoina pugadawriba khudol mayam se hayeng nangi pabagi marup aduna aikoigi sagaisida thabak thorom ama thokpa matamda makoina mok sumaina purakadawribani. Mase laibak ningthausingi oiba chanabini nangnasu tawnariba khudingmakse khangsingadabani. Hayeng Jinglen Sanaga nakoisu laibak sigi ningthau maharani kaido oirakadawribani. Pumnamak haujiktagi hauna khajik khangsingadabani ko. Ningthongna marak thatna hairammi. Siza nani namabu potchai siam sabadubu loidibaro. Matamsi thengkrena hai chanaba tawsine. Masidagi makoisu adumak chatkre mathangi numitni. Jinglen Sanadu laibak praja miyambu yangsinba chathokluwadagi konungda hanjilakpa matamni. Matamaduda ireimadu phamungda hipladuna leirammi. Aduga mahakpu manai nupi amana seba tawraga leirambadu Jinglen Sanana urammi. Mataw aduda Jinglen Sanana ipa pakhatna ireimada hairammi. Ireima kari tawrabagi nahakpu natte nasadu nungaitabadi aingwanda ngasaina paw hairakpa yadro. Kaisu kana ngamdaba nateta kokse khara ngauba. Ihe adubu haiba maibara maibira ama kahollaga yengsi. Yaranida adum phajakrani. Hai madu yaroine nang potharamu ai kananoma tharaga ima maibido kahollukhige. Asumna haiduna Jinglen Sanana manai ama thaduna maibi amabu kahollammi. Maibi adusu thenthaba tawdana konung karaklammi. Ireimabu ningthina yenglammi. Ngaihakki matungdadi maibi aduna harau minok amaga loinana makhoida ireimasi mama oigadawri haina hairammi. Pausi taruba matamda Jinglen Sana amadi ireima harau bagi ngamkhai laikhidre. Maibi du chatkraba matungda makhoi ani nungsina wari sanarammi. Aduga ireimana amok Jinglen Sanada hairammi. Imaga pabagado karam kanda halakadawribano. Makhoisu pausi tarabadi yamna haraujagani bu. Hayengdi ima paba hoisu halaklaganida. Asumna mathangi numitni ningthau khanganba amadi siza halakle. Makhoisu masu phangjaragani haibagi pautu tarubada haraubana loikre. Mamaubu hanadagi haujikna hena luna tauba helaklammi. Mataw aduda Jinglen Sanasu yamna penjarammi. Matamdi asum haukibana ireimasu makum matha sujilaktuna angang unarammi. Adubu mahakki masadudi nupi amaga nupa amaga phaibok oina poklammi. Makhoigi leibak adugi oinadi phaibok pokpa haibasi yamna phattaba thawaisingna halakpani haina launarammi. Maram asidagi makhoigi leibak aduda phaibok pu hek poklagadi angang masa anidu hektamak hatoklammi. Mataw aduda siza amadi ireima aduga angang dubu unaribi maibi tharo makhoi ahumdi mathwai yamna wajarammi. Aduna maibi tharo na amuk sizada tapna hairammi. Maharani ibema aikhoibu haujik kari tawsi haibano. Maja ibemagi angangsi phaibok pokle haibasidi aikhoi ahumdagi hena atainasu khanglamkhiroi. Aduna aikhoibu ining thawda wasi hairaga kari tawba yabagi haibadu khanabana phagadawribra. Ireimana hairammi. Ima aiki isaani sibu thawai lawbikradara. Aiki laibaksida mapu mahakna tambiriba sibu karino. Hai kapkanu ima laribasidi. Yengoi ima wa haige. Aduga tharo nangsu munata. Wafamse mafamsida lairiba aikhoi ahumdagi hena atai karamatana khanganba yaba natte. Se angang nupa masa asimana sagai sigi tungidamak khalaga lahorasi. Aduga atopa angang nupi masa asibuna tharo nangna puraga satkro. Aduga isu sigi mathwaidi manganba yate ko. Nangna phanana basilaga
ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯌꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯁꯤꯖꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯎꯏꯌꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯗꯥꯛꯐꯝꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯁꯦ ꯊꯥꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯛꯆꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 15ꯔꯣꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯍꯟꯕ ꯈꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯏꯔꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯃꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯁꯤꯖꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ
masak matau phajaba chung phiral charaba maja ibungo ama oibana leibak tugi leisa makhaina mahakpu yamna mitanarami aduga singlemba masak matau phajabata natte mathauna leiba thaujal yamna haiba pakhang amasuni nakal amarumdana thambal na yokhibi maja ibema manga leisu leisabi mapung pharak lammi mahaksu hainingai leitana masak phajarami aduga mahakpusu pakhang singna yamna pamnarami adubu makhoi gi lebak adudadi manga leimasi thambal na yoksabi masanupi ni haiduna leibak tugi miyamna mahakpu athiba wahi kayamarum haiduna noknabiba amadi laknabiba kayamasu tawrammi nongmasu manga leimana kaithel chalubadagi halakpa matamda laikai dugi maukharana mahakpu uraga yamna thina noknabiraklammi mataw aduda manga leimadu kaptuna mayumda halaklammi mahakki matawduda thambalna masanupigi makokta nanthabiduna hairammi imagi ibema karigino nangna kaplaga halaklibasibu se nahakidamak nama ai leiribasidi kapkanu se ima karigino aibu mapa mama masak khangdaba masani haina leibak miyamna hek laknaribasibu ima nangbu aigi ima natabra haibiyu ngasi phawba aibu pokpa phabagi maramdasu imana karisu haibide ihe adugi oireko angawbisidi kapkanu se mina adumna laknaraga kappa haunade makhoina laknaribado isabu kalak mihodana laknariba ngaktani yengoi isabu pokpa napabungdudi laibak thiba thodok amada laikhidabani makhoina laknaringbado adum lakna jasanu tarunu mina laknabada nangna adumna tawragadi mina asum laknaningba phawba tabani aduna matungda dine makhoida saubagi mahutta nokna adum pakhum piramu asumna numitudagi hauna manga leimasu miyamna mangonda nokna biba kayama tawragasu thoina tasiludre maramaduna miyamna mangonda nokna biramba adusu adum toknakhre madugi mahut mahaki loksing leiba marau leiba wahai aduna mahakpu miyamna loinaningba tinaningbasu phaunaraklammi adubu ikhang khanghodana thambal masa yamna kanna ngamlaklamde aduga thambal mahak masasi kuina hinglaroi haibasi khangjarammi maramaduna masanupi manga leimabu magi manakta koksillaga hairammi imagi ibema manga leima yengoi ima wa khara haike imasi kuina hinglaroi haiba khangi aduna imana haigadabadi isana tangdu leitana leikhibadu pami aduna yengu hayeng imana leikhidaba matungda nangna awang thangbada leiriba aikhoiga thangnabagi lebak asida chatlu mafamdugi ningthogi konung aduda maharani gi asanbi manai nupi oina leiribi tharo haiba nupi aduga unau mahaktu aiga hekpokminaba iseni maga thengnaraba matungda nahaksi thambal ki masanupi manga leimani haina sakta u haina hairamme masigi matung nongmanini gi matungdadi thambal su adumak leikhidre mamana leikhidrabada manga leimadi mathwai yamna nungairamde mahaksu mamana mangonda seksinna sinaramba wafam adubu pangthoknaba sem saduna thangnaba leibak tamna laklammi mafamdu yorobada konunggi thongakpasing adudagi ayaba lauraga maharani ireimaga unarammi ireimana manga leimada tapna hanglammi ibema nangbu kadaidagi lakpano aduga nangna hangliba nupidudi kanani haiba maharani ibema nasa ihakti thangnaba khuldagi laksabani aduga konung asigi maharani gi asanbi manai nupi tharobu thijarakpani o abok tharobu thirakpa oireko adubu ibema abokti sahi anirom pharene laikhidabase nangbu aboka kari thoknabage maharani ibema aibu pokpiba imaduga imabok tharoga masin manauni aduga aigi laikhidrabi imana isorgi khoya talamdagi mitkup aduda hayeng ima laitaba matungda aihaki sangjafam lairaroi khanduna imabok ki manakta chatlo haina takpirami adubu imabok adusu laikhidrabanina aina chatkadaba lambi asibu kadaidano haiba ai khangjilaktre asumna haiduna manga leima
hikna kaplammi. Minungsi saubi ireimana nupi masaduna kaplibadu yengba ngamdaduna hairammi. Hai ibema yare toklose. Nangi pirangdo ima yengba ngamdene he. Aduga nangna laifam laiti hainasu waganu. Ayhakna nangbu konungsida sangjafam pirage. Aduga ne ngasi hariba numisidagi konungsida tabak inkang suduna hingzaro. Wafam si tarubada mangalay madi haraubana loikre. Adudagidi mangalay mana konungduda tabak suba yaurammi. Mathangi numitni mangalay mana konunggi kamayamdu asumlo sillaga layringay maza ibungo Singlembaga tengnarammi. Singlembadi mangalay magi pazabaduda masak mataw ubada pungaw ngawkre. Tasengbagidi Singlemba amadi mangalay ma makoy anisi paibokni haibadu makoy masa-masanadi kangzabanatte. Maramaduna Singlemba nasu kangzadabadagi mangalay mabusu nungsiba paurammi. Masidagi Singlemba na mangalay mata tapna hairammi. Isa ibema nangbu nauna lakbra. Konung asida hanadagi tabak suba yawbasu ude. Hoy maza ibungo aidi anawbani. Ngarangta tabak yawzabani. Oo adudi nangi mingdi kari kaubage. Aigi mingbudi mangalay ma kausaye. O mangalay ma haiba. Nangdi nasak pazabata natte. Namingsu yamna pazayna. Nang si aiga sahi lengasu oiram gadagwa mali. Aduna aikoy anisu sum marup ama oina tinasi. Maza ibungo nanay ay hakti maza ibungo haiga marup oibada matik sajade. Maza ibungo nanay ay hakti maza ibungo haiga marup oibada matik sajade. Pupang sudraba kanasu lejadraba ay hakni. Adupu maharani ibemana sangjapam pibiduna aigi thawaise laitana hingjari Aduna aikoy gumba amaga maza ibungoga marup oiba haibado maza ibungogi mai khugani. Karigi khugadoriba? Karisu khangano nang tana yaraga loire. Mangalay mana panakana haijarabasu Singlembanadi giri adum taklaga lairabaduda kona thangdadi mangalay masu Singlembaga marup oiba haibaduda yare. Asumna numitudagi hauna Singlemba amadi mangalay ma makoy anidu marup ama oina loina ba hauraklammi. Makoy anina toina unaduna wari watay sanaba loina ba mayamdu urubada laibak miyamnadi wakal yamna lana khanaramme. Aduga wakal asimaksu ireimagi thamoidasu phaurammi. Maramaduna nongmagi numitta mahaki masanupa Singlembada mama ibemana hairamme. Hai imagi Singlemba karino nangna handak marak tarukliba maongse. Nate nangbu nasana nasasi kanano haiba kauthuknabro. Ima kari matangino imana haribadubu aidi bhab tadre. Hai tumdaba mi haudokpa lubani. Nangsu khangna khangsinadaba saribani ne. Yengu mangalay maga nakoy anina tauribasibu karino haiba. Mangalay mase kanano karino haibasu aikoyna tasengna khangba natte. Aduna nangna maga loinaribado sumbro. Wafamse lusilaktrigay nang mangalay maga loinabado ngasi hariba numisidagi kudak asida lepkadabani. Ima karino imana haibiribadubo aiga mangalay magati marup ama oina sumna tinaba khaktani. Hoine marupu oirabasu amabu oirabasu nang maga amuk hana loinagano. Imana haribasiniko masida nangna anam kandana makata na loina naba honaraklabadi imana tarukpa thabakto nang yengu. Asumna hairamlaga ireima sauna sangki Singlembasu mamagi mataw aduda tapna sonjarammi. Aina di mangalay masi aigi taloy oigi haidana kalluri. Aduga marup phawbo oiba yaroy kaidana haijilaklene. Nati aibo haujik karino ba tawgadori base. Hera moina yagera yaroira aidi adom loinaganida. Asumna mamana thinglaba matungda phawba Singlembadi mangalay maga adum unarammi. Nongmadi mangalay mana konunggi thabak mayamdu loisilakpa matamda numit takhirammi. Adubu Singlembana numit tarabasu mahakti mangalay maga wari sanadaba yade haiduna
नुमिदांग अदुदा मखोई अनि लेमिनादुना वारी ngaihak sanaramme laibak thibana मखोई अनीना असुमना वारी वाताई सानरिङै लानमी अमना उखिबदगी थिन्थबा तौदना इरैमदा पाउ पिरम्मे खोइसाउनरबा इरैमा ताइनफम खंगदबदगी मसाबु सेराक पिगे हाइद्रगा मरा लैजद्रबी मंगालैमबु साथीना फुननबा याथंग पिरम्मे सिंगलेबदी ममाबु खामननबा कन्ना होनजै अदुबु महाक्सु लानमी मयामना फाखिबना उपाय लैते मसीदगी मंगालैमदा लानमी अमना चैतुप अमना कनगे तौरक्लम्मी मतमदुदा मंगालैमदु पाखतपोय करीबोय मतुंग फट ओंथोखिदुना तासिल्लगा लैके महाकी मनंगंदा तारिबा निंगथौ सागैगी इनी हाइबगी दाखफम अदु लानमी अदुना उरक्लम्मी मसीदगी महाक मखुत्ता पारिबा चैतुपतु ताखिदुना लानमीदु खोंजेल खरा निक्लब तौदुना इरैमदा हाइरम्मे महारानी इबेमा नुपी मसा असिगी मनंगंदा इनिंग थौगी सागैगी इनी हाइबगी दाखफम अमा तारमले मतमदुदा निंगथौ सिंगलेन सनासु थोरकपगा मपासाना खिबदगी महाकनसु लानमीदुगी वादुबु ताहौरम्मे इरैमना वा अमता हाइबा नंद्रिङै सिंगलेन सनाना हाइरम्मे हा करिनो हारिबसिबु कनानो करिनो सुखंगदबा नुपी मसा असिदा कमतौना अइगी सागैगी ओइबा दाखफम तारमगदौरिबनो मतौ अदुदा इरैमदी मतम कुइनदगी फुमदुना थमलुरबा वाफमदु नहौनना निक्सिंगलक्लम्मे मरमदुना मंगालैमगी मनाक्ता चेंसिलक्तुना महाकी मनंगंदा तारिबा दाखफमदु यंगलम्मे मधु उरुबा मतमदा खंगौदना इरैमगी मिलु अनिदगी पिरांगतना थुमहलक्लम्मे अदुगा मंगालैमबु मथादा सेना कोंदुना हाइरम्मे इमागी इबेमा इमाना इसाबु नसक खंगलुद्रे मधुगिदमक नहाक इमाबु वारौगनुको असुमना हाइदुना कपलम्मे मसीदगी इरैमना लैरिबा मयाम अदुदा हौख्रबा वारिसिंग अदु तमलक्लम्मे वारिदु तारुबदगी निंगथौ सिंगलेन सनासु मसानुपीबु नुंसीना कोंदुना लौसिन बिरम्मे अदुगा सिंगलेबदी महाकना मंगालैमबु लोना नुसिजखिबगी वाखल अदुना मंगालैमसी महाका फाइबोक ओइरिबा मसेनि खंगलक्पा मतमदा महाकी वाखल पुमनमक पुंकाई काइखि अदुबु महाक अमुक्सु मंगालैमबु मागी मसेनि खंजरकपदा यामना हराउजरम्मे अदुबु सिंगलेबना मंगालैमबु इकाई नुंसी यानना मसेमकनी खनखि मतौ असुम तौना हौजिक्ति पुलसीदा नुंगाइबा फंजरक्त्रिबी मंगालैमबु महाकी असेंगबा मामा मपा अमदी सागै नातै अदु फंजरदुना यामना नुंगा याइफना पानखि।